e prezan e tou bann kamarad ki pe ekout nou. Bon apremidi tou bann kamarad e prezan e tou bann kamarad ki pe ekout nou a Moris e la diaspora. Nou a nou deziem kolok lor lademokrasi, parski zordi 15 septam, nou pe mark la Journée internationale de la démocratie. E dimans, dan le mem souf, nou pou ena enn rankont a lotel Saint-Georges, enn konferans avek enn eminan zis, Saïd Larifou, ki pou vinn osi koz lor lademokrasi e tou seki otour e seki sela inplik. Nou pou lanse lane dernier, a mem dat, nou ti lans enn proposed constitutional amendment. E biensir, nou travay lor la, nou an plin refleksion e se bann partaz ki nou fer osi atraver li. E la, enn eta de lie osi, nou pe fer, e ena dot publikasion, taler nou koz sa. Me si nou rant dan, se kwa lademokrasi? Zordi zour, avek lane dernier, sete LPM, sa lane la, fami finn agrandi, Linion Moris. E donk, se avek gran plezir ki lor sa latab la, ou pou trouv dot partisipan, dot apor, dot refleksion pou anrisi tout lademars. Lademokrasi, li sertennman pa enn aki. Fode pa ki nou touzour asiz lor nou lorye, dir, "Wi, nou dan enn demokrasi." Li dimann sertennman enn vizilans konstan e fode pa nou bes lagard. Li vre ki tou demokrasi, tou pei ki se di demokratik, li sertennman baze lor bann valer fondamantal. Me nou bizin osi konsian ki enn demokrasi, li evolitif. Li finn, ofil de siek, li finn evolie e li pou ankor sertennman evolie, parski le konsep demokratik limem, li pran an kont dabor bezwin e demann enn pep. Parski kan nou koz demokrasi, li sertennman ena enn finalite. Enn sistem demokratik, li avan tou pou kree, pou permet e pou done ladignite imenn a enn pep e le boner a tou sitwayin. Se le prop enn demokrasi, se pou sa ki ena dimoun inn donn lavi pou kapav gagn enn bann rezim partikilierman demokratik. Nou, Moris, nou dir nou, nou enn demokrasi, nou ena enn konstitision ki dat de 55 an zordi, e ki nou trouve dan, kouma nou konstitision koumanse, kan nou ouver li, li koumanse par sapit 1, State. State, e li dir, "Mauritius shall be a sovereign state which shall be known as the Republic of Mauritius." Mo fer enn ti resers, letan mo gete, me ki bann gran demokrasi dir zot, zot konstitision dir, kouma zot konstitision koumanse? Mo ariv dan Lind, mo trouve dan so preanbil, dayer konstitision la koumans par enn preanbil, "We, the people of India, having solemnly resolved to constitute India into a sovereign social," et cetera. Donk, nou trouve, "We, the people of India." Nou fer enn ti detour Lamerik, la gran Lamerik, sipozeman, mo dir, se enn diskision a avoir, me rekoni kanmem pou enn gran demokrasi, so konstitision koumanse par "We, the people of the United States." E pa tro lwin de se nou, Lafrik di Sid, ki kanmem sivil, tou kone lapartheid e tou, kouma sa apel We the People of South Africa. Donk, kestion, nou dir nou dan enn demokrasi, lademokrasi, li sipoze et pour le peuple, pour le besoin du peuple, nou pa pou sit Abraham Lincoln, e pourtan, se Mauritius, the state, the people, le peuple, li pa telman prezan o premie abor mem de lekritir ki e lespri mem de seki nou dir nou konstitision, lalwa siprem di pei, ki zer le sistem, tou le sistem demokratik, politik, et cetera di pei. Eski la, kouma nou dir nou dan enn demokrasi, kan lalang de se pep, seki fer lalang, ki fer lam enn pep, ki se so soufl de vi, li pa prezan? Lalang kreol, li pa enn konstitision ekrir zis an angle e an franse, rarman nou kone enn ti demars pou ekrir lakonstitision, fer an kreol. Me o parlman, lor mem de lademokrasi ki pe diskit lavenir di pei, lalang kreol, li pena drwa de site. Bann gran deba fer lor bidze e tou lelwa ki pou zer lavi enn pep, li fer an angle, alariger an franse, me non pa lalang kreol, lalang di pep. Eski nou kapav dir ki nou enn demokrasi? Eski lepep pe konpran ki pe deside pou li, ki swazir pou li? Kestion. E mwa, larepons pou mwa, li ase sinp. Seki kapav konpran, bienere, me lezot res alaryer. Kouma e ki ete enn demokrasi kan ou ena enn sistem elektoral ki inn design e ki permet ki a 37% de vwa eleksion, ou kapav pran pouvwar? Vedir laminorite kapav dirize e lagran mazorite res andeor. Ou alor li vinn lopozision. E si ou met enn barking man, ou kapav kone, parski dan enn parlman dirize par enn gouvernman de 37%, avek tou lezot, enn demokrasi, enn kadnase par enn speaker, ou kapav demann ou, eski nou kapav dir nou an demokrasi? Mo redir non. E plis ankor, eski nou dan enn sistem demokratik? Eski nou dan enn demokrasi kan nou trouve, dapre bann gran observater politik, bann gran intelektiel, zot vini, zot dir ou, nou sistem elektoral fer pou zis de parti an ze e pa kapav ena enn trwaziem fors e ankor pa, nou pa koz de pliriparti, zot dir la li defeat the purpose. Eski se enn sistem elektoral ki permet lademokrasi, ki permet lepep swazir? Mo dir non. Ou alor, eski bann dimoun ki pe mete pou servi sela, eski zot pe servi bien le sistem? Kestion ki mwa, mo pa kapav reponn, ena bann lezis, ena bann personn ki kapav, ki metriz le size, me mwa, antan ke sinp sitwayin de se pei, angaze an politik, mo dir ena problem ladan. Si bann intelektiel de Moris mem, pou laplipar, finn interioriz lefe ki nou bizin al dan eleksion avek zis de parti. Li grav. Vedir lespri la mem la debloke. Nou an Repiblik de Moris. Repiblik, signifikasion, pa dan tou definision, le bien komin, le bien piblik. Quelle République quand c'est pas le peuple qui choisit son président, kan bann amannman mene de manier brikabrak, eski nou kapav dir ki nou dan enn repiblik demokratik de sursewa? Kan nou kone ki le Premier ministre, de toute façon, li nome, ou pa al vot pou enn Premie Minis spesialman, ou vot pou enn parti ki apre li nom so Premie Minis, le parti ki gagn le pouvwar. Eski nou ankor kapav dir, valeur du jour, 15 septanm 2023, nou, dan Moris, eski nou vremem pe bengn dan enn demokrasi oubien ot soz? E lot tristes, lot konsta, se ki pou boukou, malerezman, nou pe interioriz enn sistem dinastik, kan il semblerait ki ena zis preske de non. Se pou sa ki nou, Linion Moris, nou dir sistem bizin sanze e sertennman pa kontigne avek bann mem non. E nou'nn ale mem pli lwin, li dir, ni Pravin, ni Navin. Sur ce, mo pou pas laparol a Dokter Daniella Polis Michel, lingwis, ki finn travay, e mo ti a kontan salie sirtou travay fer Daniella pou lalang kreol, lagramer kreol, maman de la grammaire créole, se Daniella Polis Michel. Mo konn li bien parski nou ti dan sa komite la ki ti apel kwa? La, pou kreol, Lakademi Kreol. Mo pa kone ki'nn ariv Lakademi, me le kreol, erezman, li ankor la. Donk, Daniella pou intervenir lor demokrasi e se inplikasion. Mersi, Daniella. Mersi. Dabor, avan mo koumanse, mo anvi remersie LPM ki'nn organiz sa levennman la depi 2018, se sa? E ki li'nn invit tou bann reprezantan de Linion Moris pou pran laparol zordi. E li enn loner pou mwa pou fer sa. Mo dir zot mersi. Alor, mo premie tem ki ti'nn propoz mwa o depar, sete demokrasi avek lesklavaz. Me anfet, demokrasi, se literalman le kontrer de lesklavaz. E donk, pena diskision pou amene ladan. Kot ena lesklavaz, pena demokrasi. Me par kont, perspektiv ki mo pou pran, se donk perspektiv enn lingwis. E kouma, mo pou koumans par redir sa definision demokrasi la, dan demokrasi, nou tou kone, mo panse li'nn rant dan konesans tou dimoun aster. Savedir, literalman, demo se pep, e krasi pouvwar, pwisans. E se pa zis exersis pouvwar pou lepep, me se sirtou a lorizinn lexersis pouvwar par lepep. E pou sa, donk nou konpran ki se le kontrer total de lesklavaz. E pou sa, mo lobzektif zordi, se koz lor akter prinsipal demokrasi ki lepep. Ki lepep pa dan sans bann ti dimoun, me dan sans popilasion enn pei. E mo ti anvi soulign drwa ek devwar bann sitwayin dan lexersis demokratik. Parski touzour kan nou koz demokrasi, nou pe get gouvernman, nou pe get bann dimoun ki bann sitwayin, biensir, inn dezigne pou exers pouvwar, me ki rol sa sitwayin la ena zordi? E pou sa, mo pou koumans par get rol ki ti donn li alepok, bien, bien lontan, sink siek avan lan zero, alepok bann lanpir grek, e kot premie demokrasi ti exerse dan lavil Atenn. E ki manier zot ti met an plas, ki manier zot ti definir sa demokrasi la? Kan nou get sa, dabor, demokrasi, alepok bann Grek, tel ki zot inn met li an plas, nou trouve ki laparol bann sitwayin ena enn rol fondamantal. Parski ena kat pilie ki zot ti definir kom kat kriter ki zot ti itilize pou definir demokrasi. Premie, so konstitision. Enn konstitision, li fer avek enn seri lalwa, e lalwa, se bann parol lor ki enn pep inn donn so konsansis pou organiz enn sosiete. Nou bien dakor avek sa. Deziem, se drwa sak sitwayin pou pran laparol dan lasanble kot pe pran bann desizion pou lavi piblik, pou lavi an sosiete. Trwaziem, mo pa pou donn zot bann non la, parski bann non la initil retenir, pli inportan se retenir bann sans. Trwaziem, se drwa egal sak sitwayin pou exers so parol, exers so pouvwar ansam avek lezot. E katriem, pli interesan, sa mo'nn dekouver li ena plizier lane, deza enn vintenn dane, atraver enn letid enn gran filozof franse ki apel Michel Foucault, nou lepok, 20em siek, e li soulign katriem pilie demokrasi, se li nepli enn drwa, me li enn devwar, enn devwar pou dir, pou ki sak sitwayin dir laverite seki li panse. Mo souligne laverite, pa zis laverite, me laverite seki li panse. Ki sa ve dir? Laparol pou enn imin, li neseserman pou aksed progresivman a laverite. Enn imin, li inskrir dan enn lepok, dan enn letan, dan enn pei, dan enn lespas, kot neseserman seki li pou dir, li zis enn parti de laverite. Se pou sa ki zot dir, anfin, ki katriem pilie la, bann Grek dir, se dir laverite seki nou panse. E sa, li inportan. Pou mwa, li inportan pou nou lepok, parski nou dan enn lepok kot, apre bann lane 80, kot ti ena tou bann mouvman ki ti valoriz parol lepep, valer lepep, nou'nn ariv enn lepok kot laparol nepli ena so linportans, se zis bann spesialis ki kapav koze, ki ena drwa koze lor enn size, ok? Oubien bann ki ena pouvwar, e dimoman ki ou pa dan sa domenn la, ou pena drwa pran laparol pou dir seki ou panse. Or, li fondamantal. Si nou anvi konstrir enn kiksoz ansam, mem si ou pa spesialis, ou kapav pe viv enn realite dan lapratik, ou parol ena valer e li ena enn lapor pou fer. Mem si ou pe get enn realite de lexteryer ki ou pa kone, ou perspektiv li fondamantal, parski li pou aport enn nouvo lekleraz. E donk, se sa katriem pilie. Mo bizin souligne ki demokrasi alepok bann Grek, li dir zis apepre trwa siek, e finalman, sa pa finn reisi. E enn bann rezon, kan mo lir bann piblikasion, lanaliz ki Michel Foucault fer lor demokrasi bann Grek, li'nn etidie li lor bann text, lor trwa siek. Enn bann rezon, se ki, anfin, nou, kan nou get so bann komanter, nou trouve ki, anfet, enn bann rezon, se ki bann Grek inn fayir pou definir le bien commun. E mo bizin dir ki sa drwa ki bann Grek inn rekonet a bann sitwayin pou zot dir laverite seki zot panse, zot inn progresivman, mem ase rapidman, met bann kondision pou exers sa drwa la. Parski, biensir, ninport kisannla pa kapav pran laparol pou dir tou seki pas par so latet dan enn lasanble, sinon ena enn ta dezord, nou koze pou enn ta pa servi nanye. Oubien, nou kapav osi, li kapav reprezant enn danze pou enn pei, pou enn sosiete. Donk, dir laverite seki nou panse, wi, me a kondision ki li oriante ver le bien commun. Me bann Grek pa'nn resi definir le bien commun, e mo trouve ki se enn bann rezon ki fer sa demokrasi la pa'nn resi, kouma dir, pa'nn resi aboutir. kontigne. Alor, aster, mo ti anvi gete, si nou get sa drwa a laparol, sak sitwayin la, nou sey get li zordi dan diferan kontex, ki manier, ki posibilite sa sitwayin la ena pou exers so drwa pou dir laverite seki li panse pou le bien komin. Kan nou get bann kontex formasion, deza, ki li nou fami, ki li lekol, ki li liniversite, nou kapav poz nou lakestion, eski nou form nou bann zanfan, nou bann zenn, pou li santi li alez pou exers so drwa demokratik, setadir dan enn group, pran laparol pou dir laverite seki li panse dan lintere komin? E la, mo bizin, pou mwa, mo dir non. E mem mo dir ki nou tre andikape antan ki Morisien pou exers sa drwa la. Kifer? Parski nou ena deza pwa enn listwar, ki li listwar lesklavaz ou listwar langazism, pwa enn listwar kot laparol ti reprime. E mem apre lesklavaz, taler la Daniel inn koz lor lang kreol, eski aster bann Morisien pa'nn forme pou dir laverite seki li panse dan so prop lang? E donk, nou rann nou kont ki, o depar, nou deza andikape pou exers sa drwa la. Deziem, kan nou get bann komite kartie, setadir bann landrwa kot bann sitwayin kapav zwenn pou desid o nivo zot kartie enn fason demokratik seki zot oule, nou remarke ki la osi, se bann, kouma, bann instans desizion ki nepli fonksione. E mem o nivo District Council. Kifer? Parski tou sa li politize. E tou bann parti ki dan lopozision, zot kapav rann zot kont ki kan pe rod enn lasal pou fer enn reynion, li inposib si ou pa fer parti, ou pa'nn fer parti bann azan gouvernman an plas. Donk, pena sa bann kontex sosial de proximite kot tou sitwayin, ninport ki sitwayin, li kapav gagn enn lespas pou konstrir ansam enn, kouma apele, enn kominote de vi kot zot kapav pran bann desizion par zotmem. Si mo get osi parlman, deza mem dan enn parti, oubien dan parlman, bann depite, zot bizin lakor zot lider pou kone kan zot pou pran laparol ou pa. E seki pli terib, depi 2019, sa Silvio ki'nn fer mwa remark sa, mo bizin rekonet, hein, depi 2019 ziska 2023, inn ena enn sel private members motion, hein, ki ankor pe debat e pa kone si pou fini debat li. Hein. Answit, kan nou get osi o nivo parlman, bon, sa, Daniel inn deza soulign li, nou dan enn sitiasion kot le speaker, li pa inparsial ditou pou fasilit bann deba e pou ki ena enn liberte de parol. Nou bizin dir osi ki dan listwar de Lil Moris kontanporenn, savedir kan tou bann dimoun inn koumans, kan Moris inn vinn enn pei souverin, deza nou trouve ki demokrasi ti deza andikape o depar, bien andikape. Kan koalision PMSD finn rezwenn, kan PMSD finn rezwenn Travayis e form enn koalision, premie desizion ki zot finn pran, se repous eleksion 71 a 76. Se brim bann parti lopozision, MMM, par bann leta dirzans, hein, e kontrol lapres. Donk, kouma Daniel inn dir, demokrasi li pa enn gin. Si bizin vot tou dimoun pou swazir kisannla ki pou o pouvwar, me enn fwa enn dimoun, sa lekip la o pouvwar, ebien, bann sitwayin, zot nepli ena drwa a zot drwa fondamantal a laparol. Donk, vwala seki mo ti oule dir, e mo pou termine lor sa bien komin la. Le bien komin, kan enn group sosial ki definir li, li pou neseserman definir bien komin an fonksion so lintere. Hein, mem dan demokrasi, se lavwa mazorite ki konte, me mem si mazorite pou definir li, li pou touzour get li an fonksion so drwa pou li. Me zordi, a nou lepok, dan nou zenerasion, dan lepok kot nou pe viv, kot nou menase par bann sanzman klimatik, konsekans bann sanzman klimatik ki ena, nou kapav dir ki nou'nn ariv enn lepok kot, lor plan politik, nou bizin rekonet ki le bien komin, se lanatir ki nou finn erite. E nou konvoke pou kone ki politik pou amene, pou asire ki sa bann resours natirel la, zot ankor disponib e ki zot kapav vinn aksesib a bann zenerasion ki pe vini. Mo pou aret la mem, mersi. Mersi, Daniela. Nou pou pas laparol mintnan a Nando Bodha. Ki, Nando, si zordi nou ena leplezir, loner, ena li parmi nou dan parti, se ki mo krwar li'nn konpran ki lademokrasi menase e ki ti bizin ena enn sirso. Sinon, mo pa krwar li ti pou la. Donk, nou pou ekout Nando, li pou pran le tem angazman pou aprofondir lademokrasi. Mersi boukou, Daniel. Mersi a tou bann kamarad ki pe ekout nou isi, ki osi lor bann rezo sosio pe ekout nou sur le plan international. C'est une excellente initiative. L'Union Pep Mauricien inn fer li lezane presedant. E zordi nou ena loner, ansam avek nou bann kamarad Les Verts e bann kamarad ki le Ralliement Citoyen pour la Patrie en France, e sirtou a nou nivo, o nivo de L'Union Maurice, fer sa deba la. C'est un très, très grand débat, li larz, ofet, e bizin kone, parfwa nou poz nou lakestion ki pou kadre li. La question la plus importante, c'est, azordi, a Moris, eski nou santi ki nou pe viv dan enn demokrasi? Mazorite dimoun pou dir non. Non. Enn gran non. Me kifer ou dir sa? Ki ou pa pe viv dan enn demokrasi. Quels sont les signes d'un État démocratique? Be, mo rapel sa insidan de Floyd aux États-Unis. Kot ti ena enn nwar, anfin, li ti nwar, bon, koumsa ki mo pe dir li nwar, ki ti agrese an eta darestasion par bann polisie blan e nwar, e li ti kriye enn kiksoz. Li dir, "I cannot breathe. I cannot breathe." Mo pa pe kapav respire. Zot pe touf mwa. Donk, le premie santiman de demokrasi, kan nou dan enn eta demokratik, se ki nou kapav respire. Kan nou dir nou kapav respire, savedir ki nou dan enn kontex kot nou kapav koze. La, nou amenn lexpresion ki kamarad Daniela inn koze. Mo kapav respire, mo kapav koze, mo kapav dir seki mo le dir, mem si li lekontrer de seki boukou dimoun panse. Parski lademokrasi bizin aksepte lapliralite de panse, laliberte de panse. Alor, nou retourn a Moris, nou dir, eski nou santi dimoun pe dir ou azordi ki nou pe toufe? Lepei bizin respire. E nou langazman azordi avek tou bann kamarad ki la, langazman prinsipal, se fer sa lepep la respire. Konn so drwa, konn so responsabilite, kone ki pei la pou li. E se sa nou premie langazman. E sa langazman de demokrat, li bizin vinn avek enn sinserite de not par. pa enn fos promes. Lakoz sa mo ti koz touzour lasinserite. E li bizin vinn avek ladeterminasion de notre part. Fode dimoun santi sa bann la, they mean business, pei pou respire, pou ena liberte dexpresion, e nou pou viv dan enn vre demokrasi. Se sa nou langazman premie. Ki manier nou pou fer li? Eski pou ena enn lot MBC, MBC pou diferan? Sa enn lot zafer. Ki manier nou pou organiz eleksion? Me nou, kan nou pou marse dan sime, bann la dir koumsa, sa bann la, se bann demokrat, nou pou enn zoli pei. Mo repran seki Daniel inn dir lor tou sa bann konstitision ki koumanse "We the people of". Me nou pa'nn koumans koumsa, nou. Nou, nou'nn vini, mo panse nou pran inpe le schéma de la décolonisation des années 60, n'est-ce pas? Kot there will be a state, e sirman lezot bann Kenyan, inpe parey, amwin ki dan boukou ka, kan zot finn amenn amannman de la konstitision. Me kan nou pa, set kestion de people, nou retrouv li par kont dan nou lim nasional. Set kestion de people, nou trouv li dan nou lim nasional, kot nou dir, "As one people, as one nation." Alor, si nou dir, "We the people of Mauritius, we want to be one nation and we want to live in peace, justice and liberty." Lademokrasi, zisteman, li garanti sa. Enn vre gouvernman demokrat, enn vre prezidan a la tet di pei, premie minis, minis, li bizin kapav garanti sa. Peace, justice and liberty. E azordi, nou trouve kot nou pei inn arive. Le rapor, mo panse, José pou koz lor la, non, inpe. Me pli tar nou gagn lokazion, parski le rapor inn tonbe azordi. Le rapor de V-Dem, se enn ONG extrememan respekte, inn fer enn travay an profonder, parski li pa'nn pran zis bann sif ouswa bann fe, me li fer enn analiz an profonder avan koz lor lademokrasi dan enn pei. Zot baze an Skandinavi. E lane dernier, zot ti dir, lademokrasi a Moris depan d'in fil. It is hanging by a thread. Set ane, zot dir, ki zot dir? Zisteman. It is in sharp decline. Savedir, kan li dir sharp decline, savedir pik tet. Alor, nou pou gagn lokazion koz sa rapor la. Le problem de Moris, li profon. Li extrememan grav. Parski avek le sistem de first past the post ki Daniel inn koze, efektivman, avek 37, enn tier de vwa, enn gouvernman kapav gagn enn mazorite pou gouverne. Li arive Langleter osi, se vre, hein? Se le first past the post system, sa. Me kan nou get sa, enn gouvernman, kan li eli avek enn minorite, ki so premie devwar demokratik? Non? Non, non. Rasanble, ouver, ralie. Parski li pa inn eli pou sa 37% la. Li pa inn eli pou zis sa minorite la, li inn eli pou le pei. Kan ou enn premie minis, ou enn prezidan, ou enn prezidan pou le pei. Kan ou enn minis, ou pa enn minis enn sirkonskripsion. E se sa le disfonksionnman profon ki nou ena. Ki enn minis, li pe okip zis nimero 8. Enn premie minis, li pe okip zis so lakwizinn. Alor, se sa bann angazman ki nou, nou pe pran, ki lamanier nou pou gouverne, nou governance, li pou konpletman diferan. Nou bizin gouvern pou le pei. Kifer nou souvan gouvern pou nou bann. E la, ti pe nou koz protez montagn. Se parski nou le enn deziem manda. Nou vinn pirman politik e nou vinn antidemokratik. Alor, nou, nou bann angazman, e sa li extrememan inportan, se pou zisteman amenn sa governance la. E sirtou, souvan mo dir li, sa pei la pou nou tou, e sa gouvernman la bizin pou nou tou. E lexanp bizin vinn d'an o, li bizin vinn di prezidan, li bizin vinn di premie minis, li bizin vinn di minis. Lafason nou fer lesoz, ki nou pa kapav fer li zis pou enn kategori dimoun, parski lerla nou vinn lor la legalite de sitwayin. Le sitwayin, li egal, le sitwayin siprem. Se le sitwayin ki donn nou sa vot la. Sak vot konte. E ena enn zafer ki mo bien kontan, nou ti, mwa, Rama, avek Dave, nou al, nou pe zwenn inpe bann kamarad, bann observater. E ena enn observater ki pe etidie larealite sosio-politik Moris azordi, ki pe ariv Moris azordi, e li pe dir ki larealite sosio-politik Moris zordi toutafe nouvo. Zame inn ariv seki pe arive dan lepei azordi, lamanier lepep pe panse. E ki si nou, nou koumans fer bann stratezi, bann senario kouma avan, abe nou konpletman depase, bizin konpran sa lepep la kot li ete azordi, se enn nouvo santie sosio-politik. E li'nn dir nou ki le Morisien ena enn kiksoz fondamantal, li enn demokrat e li krwar dan enn kiksoz. Kan li pe vote, li dan lizolwar, li kone ki li siprem. Personn pa kapav bar li, personn pa kapav anpes li, personn pa kapav inflians li. Se li, li kone. E kan ou get eleksion parsiel de 70 de Virahsawmy, eleksion de 82, eleksion de 2014, ou konpran ki se lepep ki e siprem, se lepep ki dan enn demokrasi. Mintnan, demokrasi, nou ti enn model. Ti pe koz Moris kouma enn model. Nou ti sel pei ti pe fer eleksion an Afrik, a enn moman done. Abe demokrasi, li ena bann pant, e ena pei ki, get nou pran Brezil avek Lula, le nouvo prezidan, ena enn florezon de la demokrasi diferan. Lafore amazonienn pa pe koup bann pie, parski le bien komin, kouma Daniel inn dir li, li met, antan ki demokrat, li dir sa se le bien komin, nou pa kapav la donn enn pe dimoun enn bout later pou plante, nou detrir laplanet. Alor, ena le deklin. Lerla nou vinn ver lotokrasi. Lotokrasi, li vinn lor avek enn kiksoz, se ki ou pa kapav siport kritik. Se enn rezim ki pa kapav siport kritik. Kan li pa kapav siport kritik, li bizin fer enn manier li touf tout expresion politik, parlmanter, extra-parlmanter, sindika, zenes. Lerla nou rant dan enn lot kiksoz de la demokrasi ki Rama kontan, mo panse, se desann dan lari. Se le drwa de desann dan lari. E sa, dan tou pei demokratik, se enn drwa fondamantal. An Frans, finn ena le fenomenn de gilets jaunes. Kot lepep, li rant dan enn lozik kot li dir ki se pa mo'nn vot twa enn eleksion, pou enn prosenn eleksion, be sa pa ve dir ki ant sa de eleksion la, mo pa kapav exprim mwa. Mo le exprim mwa lor seki to pe fer ant sa de eleksion la. Lerla nou rant dan enn lot kiksoz ki pe koumans pran valer e nou pou kapav diskit sa, se la demokrasi partisipativ. Kouma an Swis, referandom, avan pas enn lalwa, fer enn referandom o nivo lepep, dimande si pa zot oule sa lalwa la, ouswa non. Lerla fer enn bel kanpagn, get an Angleter, ti fer Brexit. Fer enn bel kanpagn, zot oule reste, zot, se yes or se no. Me mo pran enn ka, nou pe vinn dakor sa, kan mo pe dir bann langazman. Reform elektoral pa finn ena Moris, parski bizin trwa kar. E boukou parti politik, zot pans politik avan de pans reform, zot pans zot lintere. Zot panse kan zot pou ete dan pouvwar, dan lopozision, zot dir kouma bizin ena reform, dan gouvernman, zot dir pa bizin reform. Alor, kan nou rant dan sa lozik la, de demokrasi partisipativ, referandom, nou pou fer enn manier ki zisteman bann gran size ki fer nou pa fer le nosion de referandom. Pran enn ka, par exanp, eski bizin ena lamwatie madam, eski bizin ena enn tier madam dan parlman ou dan lezinstitision? Finansman parti politik. Zame nou pou gagn trwa kar. Me par kont, si nou fer enn referandom, dir wi, bizin ena finansman parti politik so lalwa, lerla, di moman ki li finn fini pas enn referandom, li pas dan sa. Ena boukou kiksoz pou koze. Me mwa, seki mo ti a kontan dir, seki sa pei la pe plore zordi. E zot finn ena lokazion desann dan lari pou exprim sa plore la par lakoler. Mo pe get Raouf la. Mo pe dir ki zot finn ena lekouraz exprim sa par lakoler dan lari. Nou'nn join zot. Mo panse ki lamanif de mardi ti parfe. Ena tou ladan. Zame nou depas born, nanye, ni zis. Alor, pou et demokratik, pou ki ena enn vre demokrasi, nou bizin ena lespri demokratik. E pou ena lespri demokratik, ena de kiksoz. Enn, se ledikasion. Qui sont les peuples ki parmi bann premie dan sa lalis de bann demokrat? Se bann Skandinav. E se ledikasion. Parski ledikasion montre ou ki ou drwa de sitwayin ete e ki ou responsabilite de sitwayin ete. Donk, nou bizin reget nou sistem, set nosion de demokrasi dan nou sistem ledikasion. Deziem kiksoz, nou bizin ena enn demokrasi a tou le nivo. Nou bizin donn lexanp. E la, mo apresie LPM. Parfwa, nou gagn problem avek sa. Non, vre. Parski zot dir zot enn kolegium, zot tou parey. Li kre enn problem. Me anmemtan, li montre ki ena enn volonte de demokrasi intern. Si ou pena dialog dan ou prop parti, pena deba konstriktif, me ki pei ou pou al sanze? Alor sa osi, se enn angazman ki dan Linion Moris, nou pou touzour gard sa lespri de liberte de parol, de demokrasi, de panse, anmemtan de responsabilite, setadir kan nou pran enn desizion, nou asim desizion la ansam. Alor, Moris, kot inn arive la, se enn santie enorm. Li enn gran tristes. Dayer, tou dimoun pe kit, lezenn pe ale. Nou bizin kone ki manier pou redonn lespwar, pou refer sa demokrasi la vinn vivan, pou refer ki pei la respire. Se enn gro travay, me mo panse ki nou ena lavolonte e lekouraz e avek zot pou fer li. Mersi boukou. Prosin intervenan, li pou Ivor Tanyan, ki pou koz lor Agalega. Ivor, li ase pros avek bann kamarad Agaleen. E la, li pou partaz nou so refleksion par rapor a bann priz de parol ki li finn ena osi avek zot e lasitiasion ki li kapav evalie. Bonzour lezami, bann kamarad internot ki pe swiv nou, ladiaspora, e tou bann dimoun ki swiv Linion Moris. Plizier tem finn et aborde par bann kamarad ki koze avan mwa, notaman Daniel Turner, Daniel Apollis, e lademokrasi, li ankre zordi zour dan lamodernite, dan enn eleman ki apel lasouvrennte. E kouma Daniel fek dir zot, mo pou koz lor Agalega. Agalega, zordi, se laprev vivant ki nou souvrennte an danze. Zordi zour, kan nou get lapres indienn, li paret kler pou lapres indienn ki Agalega inn vinn enn baz militer pou bann Indien, pou larme indien. E pourtan, dan nou tanp de lademokrasi, parski se koumsa ki zot apel li, le parlman, dan nou tanp de lademokrasi zordi, dir nou koumsa ki pa pe fer enn baz militer laba. Kisannla ki pe dir sa? Le chef du gouvernement, dans le temple de la démocratie. Alor, swa nou ena enn grav insidan diplomatik ant Lil Moris ek Lenn zordi, parski bann media indien, zot pe klam li o e for ki Agalega se enn baz militer indienn. E ki, de nou kote, dan nou tanp de lademokrasi, pe dir nou, ce n'est pas le cas. Lor sa size la, li kler e net ki Linion Moris, zordi, se le sel parti ki pe pran lapenn pou expoz labritalite de laviolans ki bann Agaleen pe sibir zordi zour. Zordi zour, bann Agaleen, kan zot pe bizin bann swin mediko, bizin sarye zot Moris. Kan zot ena problem dan travay, pena biro travay pou zot. Kan zot ena bann problem MRA, pena MRA pou zot laba. Si bizin enn mazistra pou kapav enn sinp zafer sivil, kouma enn divors, ou alor mem enn sinp afidavit ki bizin fer, enn siksesion, zot bizin vinn Moris. Zordi pou bann Agaleen, OIDC, se zot gouvernman. Sa dimoun ki diriz OIDC dan Agalega la, se koumadir zot premie minis. Li tre grav seki nou pe revele la. Nou bann spektater zordi, ki malerezman pena mwayin pou azir, parski, kouma nou kone, mem bann depite de la sirkonskripsion nimero 3, kot bann Agaleen vote, pa gagn permision pou al Agalega. Resaman la ankor, nou'nn aprann ki sertin Agaleen inn res bloke dan Moris a la faver de teknisien, de solda, de militer indien ki ti pli prese pou zot, zot rant lor zot baz militer, plito ki bann Agaleen ki dan Moris e ki sak zour pou zot kout lamone, sa bann Agaleen la, kan zot dan Moris. Sak zour pou zot, se lamone ki zot pena, ki zot bizin trouve an anprin, ou alor de lazenerozite de bann fami ou de bann pros, pou zot kapav soutenir zot lavi dan Moris. Zordi, dan le kad de la Journée internationale de la démocratie, li paret elemanter, li paret absoliman neseser kan nou koz nou souvrennte, koz sur le fait ki zordi Agalega est enn pei ki pe soufer enn masak. Enn masak d'enn pwin de vi sosial, d'enn pwin de vi idantiter, li enn krim. Li enn krim kont sa bann sitwayin Agalega la, bann Morisien ki pe viv Agalega. Zot apel zot bann Agaleen, me eski zot kone ki sa bann dimoun la pa mem ena drwa et propriyeter zot later, alor ki fer trwa zenerasion zot pe res lor enn lakaz, lor enn bout later, zot pena drwa et propriyeter zot later? Eski zot kone ki, a la baz, tou lapopilasion Agalega isi de lesklavaz e ki zordi nou ankor pe mintenir zot dan enn kondision pros de lesklavazism? Li inportan rapel devan listwar ki zordi Linion Moris, li pe pran so langazman, li pe pran so responsabilite osi, ki demin, Agalega, li pou ena so prop depite pou li. Agalega bizin ena enn mazistra ki sieze laba, mem si ce n'est pas en permanence, de manière régulière. Bizin ena bann ofisie Minister Travay ki vizit Agalega. Li pa normal ki kapav ena tou bann infrastriktir militer ki ena zordi dan Agalega, me pa kapav ena enn laparey ekografi laba pou bann madam ansint pa bizin vinn Moris pou swiv zot groses. Tou sa, se bann langazman ki nou, o nivo Linion Moris zordi, nou kapav pran e nou kapav asir, pa ke a bann Agaleen, me a lapopilasion morisienn, ki nou pou retablir, ki nou pou retablir lasouvrennte morisienn sur le territoire agaléen. Mersi, lezami. Mersi, Ivor. Aster la, nou pou prezant, pou prezant a lapres le rapor e laparol a Maître José Moite ki pou komant le rapor. Je te passe la parole. De l'Union Maurice. Bon apremidi tou lemonn, bon apremidi, chers internautes. Ankor enn fwa, nou pa rat lokazion le 15 septam pou nou fer enn eta de lie de nou demokrasi. Nou tou angaze an politik, nou tou okipe, sakenn ena so fonksion, sakenn ena so responsabilite, sakenn ena enn dosie, me la, li enn plezir, li enn loner pou ki tou le 15 septam de sak ane, nou asize, nou fer enn eta de lie lor nou demokrasi. E azordi, mo ena le plezir, mo pou fer enn komanter lor premie paz de sa rapor ki nou pou rann piblik azordi, 15 septam 2023, Our Broken Democracy, We the People Must Act. Se sa ki nou pe dir. We the People Must Act. Se bien ki Daniel inn fer sa lintrodiksion la lor sa kestion We the People. Ena enn parti de nou lepep ki nou finn exile konpletman. Se nou diaspora. E mo profit de lokazion pou mo salie zot tou, pe inport kot zot ete, dan ninport ki pei kot zot ete lor laplanet. Linion Moris pou toultan ena enn panse pou zot, Linion Moris pou toultan milit pou zot, Linion Moris pou toultan ena enn konsiderasion pou zot. Parski sel resours ki nou ena, se nou resours imenn. E pou enn pei, enn ti pei kouma Moris, li rezet preske enn tier de so popilasion, zis parski bannla inn al aletranze, mo trouv sa enn skandal. Parski nou pa kapav afford pou nou rezet omwin enn tier de nou popilasion de sa fason la. Li pa posib. Maintenant, le thème de la journée d'aujourd'hui, 2023, mo pou dir li an angle parski li fer plis pwa, se Empowering the Future Generation. C'est ça le thème de la Journée internationale de la démocratie 2023. Empowering the Future Generation. E la, sa ramenn mwa toutswit a bann angazman ki nou ti pran, ki nou rann piblik, nou 22 angazman ki nou ti rann piblik le 2 septam. Linion Moris, langazman de tou bann manm de Linion Moris. Le premier engagement, c'était créer un État nouveau et léguer au pays une nouvelle génération de politiciens. Mo pa kone eski se dan ler di tan, kouma nou kapav ariv a enn konklizion parey, me le fait est que se nou premie langazman sa. E tou sa bann koze ki insiltan ki bann adverser fer lor nou bann manm de Linion Moris ki enn tipe aze, be zot inn pran langazman, se zis Linion Moris ki'nn pran langazman pou ki ena kree, lege enn nouvo zenerasion de politisien. Epi nou ena nou angazman nimero 16, soutenir la protection et l'épanouissement intégral de tous les enfants de la République. Ankor enn fwa, nou langazman anver bann nouvel zenerasion. E finalman, langazman nimero 17, valoriser et encadrer la jeunesse comme notre principale richesse pour bâtir l'avenir. Voilà les trois engagements ki Linion Moris ti pran le 2 septam e ki azordi li daktialite dan Lazourne Internasional de la Demokrasi. Ena enn zafer ki mo toultan kontan dir, se revinn lor la, remind sa, parski pou mwa se labaz mem de tou seki nou pe koze la. Se la Déclaration universelle des droits de l'homme e sirtou lartik 21. Ki sa lartik la dir? Premierman, toute personne a le droit de prendre part à la direction des affaires publiques de son pays. Toute personne. Eski dan Moris, tou dimoun kapav vinn Premie Minis? Mwa, mo poz lakestion. Mo poz lakestion zis pou ki zot kapav ed zot a la refleksion, parski at the end of the day, we the people must act. Eski tou dimoun, wi, ou kapav poz kandida, eski tou dimoun kapav, avek le sistem elektoral ki nou ena? Toute personne. Eski sa model dinasti ki an plas la, eski toute personne, ninport ki zanfan kapav? E la, mo pou rezwenn, mo krwar Nando inn dir sa, ledikasion, sa nou bizin pran bann depi zanfan, nou fer zanfan la konpran, to kapav to osi vinn Premie Minis, to kapav to osi. Sa nou bizin met sa dan latet tou nou zanfan depi tipti, pou koumadir depi li koumans grandi, li koumans konpran kiksoz, li koumans bouze, li koumans avanse, li ena sa dan so latet, li ena enn vizion li osi kot li le ale. Me pa enn vizion zis pou kit pei pou ale. Sa, se pa lavenir, sa. Deziem, li dir toute personne a le droit. Nou pe koz bann drwa la, hein, drwa imin. Toute personne a le droit d'accéder dans des conditions d'égalité aux fonctions publiques de son pays. Conditions d'égalité. Eski Moris, lademokrasi morisienn, li met bann kondision degalite pou ki tou dimoun kapav aksed o fonksion piblik dan lepei? Deziem kestion. Mo les zot tir zot prop konklizion. E trwaziem drwa, li dir la volonté du peuple est le fondement de l'autorité des pouvoirs publics. Savedir tou seki ena bann pouvwar piblik la, se la volonté du peuple qui est le fondement de sa lotorite la. Eski 37 % de votan, se la volonté du peuple? Mo les zot tir zot prop konklizion. Donk, se akoz de sa, nou, a Linion Moris, nou pe dir sistem bizin sanze. Toutaler la, Madam Polis inn explik sa avek boukou de pwa. Kouma manier ou ena drwa, ou pa kapav zis ena drwa san responsabilite. Si ou ena drwa, savedir ou ena responsabilite, ou ena devwar. Alor, dernie kestion ki mo pou poz zot azordi la, eski si nou pou kontign vot mem fason ki nou abitie vote, eski nou pe asim nou responsabilite anver lepei? Eski nou pe akonpli nou devwar fas a tou sa bann drwa ki nou ena la? Eski nou pe akonpli nou devwar? Eski si nou vot de la mem fason ki nou abitie vote? Donk, sistem bizin sanze. Sanze la, li koumans avek lapopilasion, avek lepep. Se koumsa ki nou pou fini par gagn enn gouvernman du peuple, par le peuple et pour le peuple. Mersi pou zot latansion. Mintnan, laparol pou, mo krwar neseser mo dir, Met Rama Valayden, ki finn prepar enn travay d'arrache-pied sur le rapor ki pou soumet azordi a lapres e o piblik. E Rama pou kontigne dan mem lanse ke José, fer enn analiz, donn zot inpe bann main point de sa rapor ki finn prepare la. Rama. Mersi Daniel, pa Daniela. Mersi tou kamarad ki prezan, Morisienn, Morisien, Rodriguez, Rodrige, Agaleenn, Agaleen, nou bann kamarad exile de Diego Garcia e tout ladiaspora, bonswar. Li fer mwa enn gran plezir pou intervenir 2 zan de swit avek enn rapor ki nou'nn pibliye, ki pou kontign pibliye. Me li fer mwa gran plezir parski letan nou pe zwenn tou lekip ki la, bann kamarad de Ver Fraternel, nou kamarad de Nando Bodha, Rassemblement Mauricien, nou bann kamarad a Paris, bann kamarad de Ralliement pour la Patrie, tou bann lezot kamarad ki pe zwenn avek nou, tou bann individi osi. Li fer nou gran plezir. Kifer li fer nou gran plezir? Parski sa semenn la, nou trouv ki bann travay ki pe fer de refleksion, bann travay de manifestasion ki pe fer parski nou krwar dan sa bann lide ki nou pe lager, bann reynion ki pe fer e bann reynion lavarang ki pe kontigne, setadir bann reynion kot bann dimoun pe port so fri. Nou pran li avek pinset ki bizin, me selman, bann observater lor la dakor, nou zwenn bann observater, le NSS, servis sekre, e ki nou gagn rapor, inn tir enn sondaz kot li donn 22% MSM, kot li donn 19% lalians ki Ramgoolam inn fer avek MMM diminie e PMSD diminie a 19%, e li donn Linion Moris an trwaziem pozision a 17%. Zot konn nou, nou pa satisfe avek sa, non. Nou, nou kone ki nou pou ena travay. 10% se lezindesi, 9% se Reform Party, e donk nou, seki mo pe dir bann kamarad, enn lekip ki finn zwenn le 2 septam ki nou pran nesans antan ke Linion Moris, dan bien vit letan, nou trouv nou a 17% selon ki NSS e so sondaz, pa sa kantite mal la, parski nou swiv zot sondaz dan plizier eleksion, me pa seki parfwa zot dir Premie Minis, parski Premie Minis pa kontan tann sondaz ki napa favorab a li. Li fer nou plezir parski bann kamarad kone sa tip de kolok, de reynion, de forum ki pe live, se pa lapremier fwa ki nou fer li. E se pa ladernie fwa. Sa lane la mem, nou bliye lane dernier, 15 septam, ki bizin vinn enn dat, 15 septam pou lademokrasi, parey kouma bann gran dat ki nou koze kouma le 1er me. Sa dat la, li pou res istorik, me nou, nou organiz lezot zafer. Nou ti organiz 6 semenn de sela avek kamarad ansien DPP ki ti koz lor kot leta de drwa inn arive, kot laliberte, lademokrasi, laprosedir o kriminel ete. Sete lansien DPP, Satyajit Boolell. Nou pe fer zordi isi, dimans, nou pou le 17 septam, e tou kamarad ki isi, ki bann manm de Linion Moris, atraver zot diferan parti, invite a 10 er a lotel Saint-Georges, a lari Saint-Georges, vizavi lanbasad de Frans, kot nou pou ena enn kamarad dan lot parti ki pe invite pou fer enn refleksion, partaz so refleksion lor Lafrik kot ete aktielman e osi Losean Indien. Parski li inportan ki nou get lesoz pli gran, ki nou get li zis dan form kat kwin Moris. Nou pou ena le 29 septam osi, avan nou vinn lor lefon, 29 septam, nou pou ena Jacques Panglose ki pou fer enn intervansion lor so 50, preski 50 an o baro e so lexperyans lor le drwa kriminel, ki reform bizin fer dan le drwa kriminel. Donk, seki mo pe rod dir bann kamarad zordi, sa travay de refleksion, sa travay de terin, sa travay de bann manifestasion de sansibilizasion ki met noumem an danze, napa kapav pa donn so fri. E so fri kler. Enn semenn de sela, 10 zour, nespa, Raouf? 10 zour de sela, koup frin dan vann Raouf, ki ti kapav touy Raouf, ti kapav, parski mwa avek Raouf dan aswar, ti kapav touy nou toulede fasilman. E lapolis depi zordi pa ankor fer nanye. E pourtan, nou'nn koz li piblikman dan enn konferans de pres. Vol ki finn pase kot nou kamarad Dave Sanassi a Rose-Hill, kot inn kokin tou, Mathieu temwin kantite inn kokin, nou ena so fim. Lapolis konn kisannla, kone bann foto, ena CCTV footage, kat lanket finn done, SOCO finn vini, CID Rose-Hill, komiser de polis kone, e zordi, zero. Depi zordi la, aler ki mo pe koz ar zot, zero. Demin, dan konferans de pres, nou pou donn plis detay. Donk, nou vinn lor rapor la, pou pa perdi letan. Le rapor, ala li la. Ou kone dan Moris, atraver lemond dayer, nou koz enn zafer ki inportan. Nou koz lodit bann sif, nou koz lodit ki'nn gagne, ki'nn perdi, me nou pa tann dir lodit pou lademokrasi. Pa tann okenn pei, bien tigit pei, ki dir, me si mo get nou leta de lademokrasi, liberte, leta de drwa, kot ete? E enn dan bann premie zafer ki nou tou tom dakor, se ki sak lane, le minis de lazistis dan gouvernman Linion Moris, li pou ena le devwar, apre konsiltasion for atraver lepei, avek le diferan instans, avek bann parti ki dan parlman, bann parti andeor parlman, bann ONG, bann sindika, nou bann kamarad dan diaspora partou, pou tir enn rapor lane apre lane. Kouma nou apel nou kontan lademokrasi, me nou pa dir nanye, nou pa fer nanye pou amelior li. E nou koz li zis kan li pe eleksion, lerla nou dir demokrasi, demokrasi, me travay la pa fer. Donk, seki dan sa rapor zordi la, e kamarad Nando inn koz avek lekip ki ti pe travay sa, nou'nn koordone, nou'nn prepar li, nou ti pou ena preske enn dizenn de paz lor koripsion. Me selman nou pa pe pran koripsion parski ler nou gete, kan ena pou ekrir lor koripsion. Par exanp, kan zot trouv sa bann eleman de MCIT, ladan enn inn maye, Linion Moris fini dir sa, inpe letan, plis ki 12 semenn, letan nou ti pe tir lor MCIT, nou ti pe dir ena bann voler dan MCIT, bann ki pran bribe dan striking team, pardon, ena bann voler. Nou'nn dir ki, e zordi mem mo'nn zwenn bann manm de l'ICAC, e mo'nn dir zot pou bizin fouy dan zot bann avwar e pou ena par milion dan enn tigit moman. Donk, li bon nou dir li parski ena sertin dimoun dan lapres fer koumadir zot pa tann nou kan zot koze, pou dip so garson, kan pe fer bann emision, zot pe koz, zot invit de lezot dimoun pou koze, alor se nou, an plin desam lane dernier, kan tou dimoun, tou parti politik tradisionel inn al dormi, nou, nou ti fer konferans de pres e nou ti inform dimoun ki vwala ki pe arive, e apre sa, DPP inn fer zordi lapel kont sa desizion de seki nou apel Komision de Prerogative of Mercy. Donk, nou get enn pe le rapor, parski se rapor, seki nou dimann lapres, nou dimann bann kamarad pou etidie li, pou get li apre. Me zot bizin pa get rapor la an izolasion avek premie rapor. Bizin get rapor 82, bizin get rapor 23, parski seki nou met dan rapor 22, pa neseserman nou'nn repet li dan 23. Les mo dir zot sertenn soz pou zot kone. Eski zot kone ki dan Moris ena omwin 10 dimoun ki ferme 23 erdtan edmi lor 24 dan prizon? Zot ferme, ena bann prizonie. Ena bann dimoun ki'nn arete, ki se swa pou murder, ki se swa pou viol, ki se swa pou viol zanfan, ki se swa pou ladrog, trafikan de drog par milion, zot arete. Me ena enn dizenn dimoun ki zot, zot pe ferme sou diagnat 23 erdtan edmi lor 24. Savedir li gagn zis 30 minit pou get lalimier. E la, si parfwa pa gagn sa sans la. Me dimoun dir, me ki ena pou fer la? Kot nou sorti, kot nou vini, lor demokrasi, 23 erdtan edmi lor 24. Sa repons ki mo pou donn zot la, sa bann informasion ki mo pou donn zot la, pou fer zot konpran seki Nando inn dir, kot nou'nn vini dan sa lot, koumadir, diktatir, otokrasi ki nou'nn vini la, kot pouvwar santre dan lame dimoun, ki'nn fini panse ki nou tou ki la, koumadir, plastisinn dan so lame, zot pou konpran. Trwa dimoun ladan, tou le trwa trafikan de drog. Me kifer trwa parmi otan de trafikan de drog ki ferme 23 erdtan edmi par 24, e ki zame personn dan sa 23, dan sa trwa dimoun, dan 10 ki mo pou site la, zame inn sey sove? Zame inn sey, koumadir, pa kasiet, sove, pa vinn lakour, zot pe pirz zot santans. Kifer? Premierman, nou pran enn gran trafikan. Inn kondane. Viren. Me kifer Viren ferme, avan li pa ti ferm 24 lor 24, aster li ferm kan 23 er tan edmi la, zot kone sa. Zour letan pa bon, pa large ditou. Se parski devan lakomision de drog de Lam Shang Leen, li ekrir Lam Shang Leen, li dir, mo ena pou denons kouma Jugnauth, laktiel Premie Minis, so fami, mo pa kontan dir li, so zanfan dan ladrog. Apre, pou tann enn kantite kiksoz apre. Me sa lepok li dir sa, tou dimoun dir, li pe batine, enn fou, e Lam Shang Leen dir, mo pa pou apel li mem. Enn komiser ki peye par Leta avek tax pou kone ki deroule dan ladrog, ou gagn enn de be pli gran pe dir, mo anvi koze, ou dir li pa vini. Pa vini, mo garson. Deziem, nou gagn Siddick Islam. Siddick Islam ferme 23 er tan edmi lor 24, kifer? Parski li vinn denons devan Lam Shang Leen, li dir ki Appadoo, ki komiser de prizon, ki inn dir li pran lanat pou met dan manze sertin trafikan. Setadir bann konpetiter, eliminn sertin dimoun. Ebe, Lam Shang Leen, Misie Teo dir li, "Be, eski ou ena ladrog ou pe koze? Eski ou ena li?" Li dir, "Be, eski mo pa pou gagn nanye, mo donn ou, eski mo pou et proteze?" Bann la dir li, "Pena, pa gagn traka, lotann tou ti prezan." Li donn lanat, li transfere e ferme 23 er tan edmi depi enn semenn, fale inn fer demars, momem, Dokter Bunwaree, parski bizin fer operasion leker avek li. Kifer li ferme ankor? Parski inn denons Appadoo, inn dir vwala ki tranzaksion. Enn lot dimoun apel Dayal, li osi li ferme 23 er tan edmi, inn gagn so laz, li ki linn denonse, linn denons sertin dimoun ki pros di MSM, ki pros de sertin minis, e kouma linn denons zot, zot inn gard li 23 er tan edmi lor 24. E dan Moris sa, problem ladrog enn gran problem, me selman dan tou konba, si ou gagn bann dimoun ki pe vinn donn ou informasion e pe kontign kraz zot prizon, ou pena nanye a perdi. Donk, ki dir ou, si ou koz kont sertin dimoun lor trafik de drog, ou tase. Donk, leta de demokrasi depandan, zordi pena demokrasi parski Leta fer seki li le. Se pou sa ki nou donn zot sa ransegnman la, pou fer dimoun konpran ki linformasion la. Nou met li nwar sir blan, nou donn detay ladan. Li grav, bann kamarad. Tre, tre grav. E zordi la, nou get le sistem ki pe vini, eski ena demokrasi? Nou bizin dir non. Eski ena liberte? Sa laper ki pe pase dan Moris la, personn pa kapav dir ki pena laper, enn laper terib ki pe deroule dan nou pei. Mwa pou vinn lor fundamental rights, mo vinn lor premie pwin ki mo ena koze, mo al vit, territorial integrity of the Republic of Mauritius. Setadir nou bizin get Moris, Rodrig, nou bizin get Agalega, nou bizin get Diego, nou bizin osi get Tromelin. Or, ler nou gete, lor Agalega, le nor d'Agalega, kouma kamarad Ivor inn dir, fini gagn beze. Pena zis sa, isi li kouyonn nou mem. Nor Agalega, Agalega inn fini, pa pou regagne osito sa. Fini sa. Dousman, dousman, nou kontan Lenn, pena personn pli kontan Lenn ki nou isi. Me selman, nou kontan Lenn de Gandhi, nou kontan Lenn de la non-violans, nou kontan Lenn ki pronn lape, nou kontan Lenn ki koz enn limanite, enn fitir. Sa Lenn ki nou kontan. Me zordi, seki pe koze, inn koup sa terin la, e nou Premie Minis, kamarad Ivor inn dir, dan le temple de la démocratie, dan le sipozeman temple de la démocratie, me pena enn kestion gagne. E ou kone, dan nou rapor, nou dir kareman ki'nn fer laba. Deep sea port capable of accommodating destroyers and frigates. Deziem, airbase de 3 kilomet. Trwaziem, facilities suitable for fighter jets. Katriem, naval surveillance like P81. E ekout bien, barracks for 3000 solda e refueling facilities. Si Lasinn gagn lager dan enn lager, se enn dan bann zafer li pou atake. Napa anbet noumem. Le danze gran. E nou, nou pe partisip dan sa danze la. Sesel osi ti fer enn lakor. Me Sesel, so Premie Minis, Ramkalawan, osito kouma vini, li'nn rey sa lakor la. E kifer pa pe koz sa lakor la? Parski Ramgoolam enn kapon. Li per, panga li dir si nou bizin pa fer baz, li dir pa pou gagn vot pou eleksion. Bérenger pli kapon ankor parski li enn move kapon, parski Bérenger vann bann prinsip. Parski li, li bizin per panga gagn enn bann dimoun ankoler akoz pe dir, rann sa plas la bizin pa fer, pa kapav. Me Xavier pa koz nanye, li. De tout fason, li pa koz nanye. E donk, nou, Linion Moris, nou ena kouraz pou dir lesoz, parski la, nou'nn perdi lenor d'Agalega, e ki dir perdi lenor d'Agalega, perdi osi parski bann Coast Guard. Mo donn zot enn lexanp. Bann Coast Guard pa kapav rant sa plas dan lenor la, nepli les personn, mem bato morisien pa rantre. Mem Coast Guard pa rantre. Donk, nou dan enn tandans krwar ki lesoz, nou anvi krwar sertenn soz, me le teritorie, seki nou apel lintegrite teritorial, inn tase. Nou ena Tromelin, Tromelin ti pe ariv enn lakor, lakor pa finn fer, parski an Frans, sertin dir zot pou perdi zot teritwar, e si baz lor seki Moris pou dir, ena lezil epars e ot, li pou ena enn gro problem, e sa lespri de kozesion ki ti pe koze la, inn fini. E Tromelin, enn lot parti ki inportan avek Tromelin, e ti ena enn bato, L'Utile, e kot bann, se pandan Larevolision Fransez, Larevolision Fransez ti aboli lesklavaz, e sa bato la mem ki al kraze, e sa bato la, ariv enn moman done, li ti vinn enn sinbol. Ena, dernieman, ti rod, ena dimoun fer expozision lor la an Frans, e dan sa lexpozision la, zot ti rod dir ki pou bizin met enn sinbol, swit a bann lartik, enn trak ki ti ekrir par Condorcet pandan Larevolision Fransez, e pou fer enn moniman, me omwin sa osi, Lafrans pa ankor aksepte. Ou kone, avan nou al lor lezot, li bon mo dir zot ankor mintnan, eski zot kone, mo poz kestion dan nou rapor, nou dir, eski ou kone ki ena 60 poursan, mo retourn lor enn tem ki mo fek dir, zis pou fer zot kone kot nou ete dan nou pei, 60 poursan de nou, ben, 60 prizonie, pardon, plis ki 70 an. E zot bizin ena enn dimoun akote zot toutlong lazourne pou ed zot pou zot marse. E bann sif ki ena. Eski nou kone ki 60 mintnan poursan de nou prizonie, pa mwa ki pe dir li, bann diferan rapor osi inn dir li, 60 poursan de bann prizonie pou lemoman an rimann pandan 3 an. Pa ankor zize pandan 3 an. Pa mem gagn kosion pandan 3 an. E ladan, enn kantite apre pou et akite. E kan zot finn akite, zot pa pou kapav pourswiv Leta, parski zot bizin pourswiv Leta dan sa laps de 2 an la. E nou, Linion Moris, se bann zafer ki nou pou sanze, kapav sanz vit sa, se bann cashless reforms. E zot kone, pou pran lexanp Lenn, tou dimoun, Lenn, mazistra la ou ziz la, li pa kone komie tan ou'nn fer dan rimann. Li donn ou santans, si ou'nn fer 3 an, li donn ou santans 1 an, anplas li kalkil sa 2 an la, komie larzan bizin konpans sa dimoun la. Pa bizin al fer kes ankor. Ou'nn res 2 an, pa ti bizin res 2 an, ou'nn res 1 an, 1 an ki ou kondanasion, 2 an reste, 2 an, si bizin donn ou 500 000 roupi pou larzan Lenn, donn ou 500 000 roupi, se le mazistra ki donn ou toutswit. Nou'nn dir osi, eski ou kone lamem la, ki nou ena 15 prizonie ki Brown Sequard? E dan Brown Sequard, ena enn seksion pou lopital, e kot ena ansiene avek bann lasenn depi zot laba. Me personn pa le kone. Personn pa le konpran. E Brown Sequard, se enn lie osi, kouma pe tret bann kamarad ki soufer de bann malad mantal, pe tret zot ankor enn fwa san, kouma nou kapav dir sa, bann drwa ki pa imin ditou. Mintnan, nou donn zot enn sif, nou koz prizonie, bann kamarad dir mwa prizonie, ala nou vini. Pou dilo mintnan, 20 000 Morisien pena akse dilo potab. Me kan dir sa mem sif la, tou bann dimoun paret soke. 20 000 Morisien pena, e dan Porlwi, si ou fer le faubourg Porlwi, si ou mars avek Aivo, ou mars ou ninport kisannla, ou mars ek Nazlin, ou mars avek bann kamarad ki pe travay avek bann dimoun dan nimero 2, pou al trouve ki enn seri dimoun pena delo dan nimero 2, dan nimero 3, dan nimero 4, pena delo, e enn parti dan nimero 1, setadir kot ti ena, kot le gran minis Obeegadoo ti kraz lakaz bann dimoun dan peryod Covid. Donk, nou ena enn lot problem, ena 30 000 dimoun pena akse a elektrisite. 30 000 zanfan, 30 000, pardon, parmi ladan ena zanfan, ena zanfan pena kouran ditou. Sa bann zanfan la, kouma pou aprann, kouma pou ekrir, e zot pe res dan bann maray, dan bann lakaz. E ankor enn fwa, Aivo, semenn dernie, mo krwar lindi, Aivo, nou ti pe ena enn reynion, non, mardi, Aivo, e Aivo vinn get nou, e li dir mwa ena 200 dimoun dan Porlwi la, akote la, ki pena akse a kouran ditou. E sa 200 dimoun la, kone ki pou arive apre la? Enn mwa avan eleksion, pou donn zot kouran. E pou rekoupe apre. Pou donn kouran, e bann dimoun dir, aster korek, top sa, Pravin. Me la, personn pa le kone ki ena dimoun pena kouran. Ou kone, si nou gagn enn siklonn dan kalib Carol, 28 fevriye 1960, Gervaise, 4, 5 fevriye 1975, 20 000 lakaz pou kraze dan Moris. Pa fit. Dimoun dir mwa kot sa, sa, be nek al inpe, ouver ou lizie si ou anvi trouve. Parski le Premie Minis, li ale, li al, pa trouv nanye, gos drwat, salte par isi, salte par la, dan lalimier, li pa trouv nanye, li ale mem, li mem pa zinn pitay mem, li, Premie Minis la. La, li gete si pa Modi kapav donn enn pitay lor Agalega, nou rezet sa dan lamone isi, ouswa enn pitay lor Diego, nou rezet sa, li gagn eleksion, sa mem. E bann ki fer lopozision inikman par fer enn konferans de pres sak semenn, zot pli pa konpran ki pe deroule, ouswa pa le konpran ki pe deroule. Donk, eski zot kone ki pena, preske pena, okenn nouvo koup dan zot premie lane ki kapav koumans ena zot prop lakaz? Zis dan sa bann 20% la o ris la. Tou sa dan demokrasi, right to housing, nou pe sey koz li dan sa bann form la. Elderly persons, 6000 dimoun res tousel dan Moris, dan bann maray. E Nando e lezot kamarad inn koz lasolitid. Nou tousel inn koz sa problem la. Nou tousel inn koz bien efas larm. Seki nou pe koze la, la kamarad, pou donn kouran, pou donn sa. Me pa bann larzan ki koz par miliar la. Parski la, si koumadir ti kapav donn dimoun kouran, sa bann dimoun ki nou dir, konbien dimoun kapav gagn kouran, konbien dimoun kapav gagn delo dan Moris, e si ti ena biznes ladan, si ti ena miliar, e si ti ena komision ladan, ti pou fini gagne. Donk, seki nou pe dir, bann kamarad, li inportan pou nou konpran seki pe deroule. Lor eleksion, lor eleksion, nou vinn inportan ki pou eleksion, nou reget li net kouma pe organize. Nou pe koz lor organizasion. Zot tou inn koz bann sif lor eleksion, nouvo sif ki inn fini koze. Me selman zot tou, anmemtan, inn per pou kritik sertin dimoun. Kifer? Parski dan tou ena enn dinamik a Moris kominal. Dan zot lespri, panga mo kritik X, li pou kominal, ki alafin, pouritir kontign reste. Alafin, tou seki pa bon kontigne, me nou fer konsesion parski panga ena problem. Me nou bizin reflesi an term ke terien, pa reflesi an term, koumadir, si nou dir sa pou anpes lot, lot kote, bann prinsip demokratik gagn tase. Malgre inn fer tousala lor eleksion, eski nou kone ki computer room vremem pou ale? Eski nou kone vremem si pa aswar pou konte ouswa pa pou konte? Eski nou kone kisannla pou al kit bann transfer, bann biltin de vot? Li ankor parey, zot pou trouv li dan nou rapor e nou donn detay. Local government elections, se nou, Nando, ki nou koumans met kes. Bann premie reynion avek lopozision, e li bon konn sa, nou ti invit Parti Travayis, nou ti invit MMM, nou ti invit PMSD, lor local government, pou met enn sel kes lakour. Zot dir nou wi, apre zot inn sove. E zot pa kapav vinn koz napa zordi. Zot pa sinser dan zot konba. Lor local government, nou, nou pran langazman ki le drwa local government pou vinn enn drwa konstitisionel e pa pou kapav touse. Donk, mo vinn enn lot, sa mo pe fer enn dan lot pou bann dimoun, tout enn seri de paz lor torture. Nou pe koz torture e nou pou dir bann kamarad lir li, se parski ladan ena tout sort kalite form de torture ki ena dan Moris. Les mo dir ou inpe seki ena, parski ena dimoun pa kone. Ena dan Moris seki nou apel sensory deprivation. Zot anpes twa, to perdi gou a tou zafer. To nepli kone. Ena enn lot, apel, seki zot apel, expoz enn dimoun a lalimier for pandan tou letan, met li touni, met delo lor li, pa bat li. Met li touni, si enn misie, bann madam polisie ki vinn rann li vizit, dir li tou sort kalite fraz, ti kart enn terib, la gete, ha. Li touni la. Pa bizin per, gayar, pa to touni. Non. Hein. Donk, finn ena a Moris, nou ena food deprivation, nou ena water deprivation. Dan Labastil, zot koup delo, setadir dan selil la, parski bann dimoun la ferme, e dimoun la kondane a pran delo sal. La Convention Against Torture vizit Moris, Convention Against Torture vizit Moris, e Convention Against Torture dimann lafermtir de Labastil. Pa nou, la Convention dimann lafermtir de Labastil. Nou ena Moris, ankor enn fwa, sleep deprivation, anpes ou dormi. Kisannla parmi nou kapav dormi, pa dormi, sorry, pou plis ki 48 er? Apre 48 er, ou vinn dan lame, ou vinn kalamindas. Ou aksepte pou signe, ou aksepte pou fer seki bannla, seki ou anvi. Ena head shaving a Moris. Ou rant dan prizon, bannla raz ou latet, e kan inn raz ou latet, si ou enn rasta, par exanp, tou ou seve, tou ou drwa, mem parey o nivo de Sikh, ou perdi sa prestans, ou perdi ou dignite. Mock execution existe, white torture, e nou donn repons, nou donn seki ena lor sa issue la avek boukou, boukou de refleksion, avek boukou de bann non, et cetera. Nou donn osi, depi 1979, konbien dimoun inn mor dan prizon. Ena enn case, zot pou trouve, de pran depi Victorine Serge Louis, e la nou bizin salie Lalit, ki'nn gard touzour enn pozision de prinsip lor sa bann kiksoz la. E nou repran seki sertin par Lalit e anmemtan par nou prop bann informasion ki finn gagne dan bann dimoun ki'nn mor ladan, biensir, ena Kaya an 1999 ki'nn mor isi mem dan Alcatraz. E semenn avan, ti enn dimoun ti mor dan Alcatraz ankor. E sa osi bizin ferme, parski li pa conducive pou gard dimoun kouma bizin laba. Nou donn ki bann dimoun inn dir, ki bann dimoun inn mor. Nou dir osi, li bon kone lafer Permes, kot dimoun inn mor. Nou dir osi kouma met planting e kifer nou pe propoz body worn camera. Nou dir osi, nou dir ki dan lafer de, par exanp, ki ti arive dan lafer Toufani, Iqbal Toufani, ki devan lakour intermedier perdi, DPP fer lapel, 3 an inn gagne depi lapel di DPP lor kestion de tortir. Pa 1 an, pa 2 an, 3 an pankor rann zizman. Li inportan. E se pou sa rezon la, se pa ena nanye kont X ziz, Y ziz, Z ziz. Se pou sa rezon la ki nou pou bizin demin o pouvwar, pa anbet dimoun. Nou pou bizin lezifere pou ki bann zizman tonbe dan 3 mwa ou bann case difisil, li tonbe dan enn maximum de 6 mwa. Donk, sinon, bann kamarad, nou pou parey, dimoun pou vinn get nou, pou dir nou gave, mo'nn vinn la, mo'nn pey enn avoka, avoka pa'nn fer mo travay, ou si inn fer mo travay, pe kontign zwe avek nou. Donk, nou donn lexanp kler, seki pou bizin fer, ena bann sif ankor, Nou'nn donn zot osi bann kronolozi, bann diferan proposals ki nou'nn fer a la paz, sou proposals ki bann paz inn fer pou anpes bann kiksoz. Me ena enn zafer ki nou'nn fer osi, lor freedom of expression, e mo le terminn lor la, parski se le sant mem de ki nou'nn fer. Lor freedom of expression, nou pe dir nou ki aktielman, li'nn diminie dan pei. Kouma li'nn diminie dan pei? Dimoun inn gagn per. Kouma dimoun inn gagn per? Parski sinp. Nou pran bann dimoun ki koze. Zot inn trouv zot, boukou ladan inn trouv zot ferme. Boukou dimoun ki ladan, nou donn nou enn dat. An novam de lane avan, nou ena, lane dernier plito, sorry, nou ena Nawaz Noorbux, 10 novam 2022, Nawaz Noorbux, Jean-Luc Emile, Alkiz Ramdin, Balkrishna Konai, donn enn lanket a la stasion de Port Hennessy, ki zot inn et menase par X dimoun, Y dimoun, Z dimoun. Me depi zordi, pa ena nanye. E sa bann dimoun la idantifiab. Sa bann dimoun la koni. Parey kouma Nando ti et menase devan tou dimoun a Ganga Talao, me depi zordi, personn pa'nn arete, pa'nn pran mem lanket avek zot, pa'nn ena okenn idantifikasion. Donk sa, se enn zafer kler e net. Aster la, sa bann dimoun la kontign menase. E pa selman zot kontign menas bann zournalis, freedom of expression, nou gagn le Premie Minis mem vinn dir ki bann zournalis se bann manm de la mafia. Premie Minis vinn dir sa, zot dakor ou pa dakor? Li'nn dir. Me pena okenn lanket ankor, li pa mem al donn lanket, li ti la, se enn Premie Minis ki ena informasion. Li ena laparey Deta avek li. Tou laparey Deta, li ena informasion X, Y, Z. Enn Premie Minis bizin azir, ouswa al donn enn deklarasion an bonne et due forme, e dir A, B, C, D, bann la avek lamafia, zot pe manipile, zot pe fer ladrog rantre, zot pe gagn larzan. Manti. MBC TV inn vinn plis ki zame enn zouti gouvernman. Kan Nando Bodha ti demisione depi gouvernman, zot kone ki kalite malpropte zot inn rod pase, dan kalite zimaz zot inn rod pase. Kan nou'nn arete, kan mwa mo'nn arete, fini gro, gro, mo foto ti mete gro, inn arete. Landime, kan DPP tir case, pena nanye ki mete, pa retir nanye, apre ki inn akiz ou de tou sort kalite mo. Raouf Khodabaccus ferme informasion, kan large landime, pena informasion, li'nn ale mem enn seri koumsa. Cyber City, Cyber Security and Cyber Crime, nou analiz li ladan, ki li done, sa lalwa la, e kantite danzere. Kone ki fer li danzere? Seki ou'nn trouve kot Dave, se vol. Vol kapav, ki nou pe dir nou, et maniganse par bann dimoun de Leta. Anba lalwa cyber security, ninport ki dimoun kapav al donn enn deklarasion e li dir dan sa deklarasion la ki li santi li an danze. Li dir li santi li harm, li kapav ena, li santi li pou et viktimize, pou et gagn bann problem. Li pa neseser dir plis. E lapolis kapav mem sezi, e Raouf, tande la, bann la vini sezi tou kot twa. Zot sezi tou laparey, zot ale. E sa, mwa, mo pe dir li, pou mwa, sa pou servi par Leta pandan kanpagn elektoral. Pena zes. Pou rant kot X, Y, Z. E imazine kan inn pran enn computer, kan ou pran ou bann laparey la, e kan fini, letan ou remont li, tro tar pou lager. Ou kapav seye, me li pou difisil. Anmemtan, ou ena case ete. Phone tapping. Bann kamarad inn bliye ki le phone tapping, kouma dir, zordi nou pe viv avek. Tou dimoun dir, pa koz lor la, zwenn mwa to koze. Al rod enn minis gouvernman mem la, al rod Bobby Hurreeram. Bobby Hurreeram, mo konn li bien, ti enn manm dan Mouvman Repiblikin. Li fer mwa onte enn tipe. Me selman, me si li koz ar mwa, mem pou koz ar mwa mo leta de sante, zot per. Ena misie koumsa, per pou koz dan zot biro. Parski le telefonn pe tap, pa selman pou bann politisien, sirtou pou bann lekip extra-parlimanter. Mo pe dir politisien, pa pou bann dan Lasanble, parski dan Lasanble, se bann dimoun ki fer fim, fer sanblan. Nou, nou pe zwe le veritab ze. E mintnan, seki inportan, e nou pe donn linformasion, ki ti enn moman done, zot rapel, ti pou amenn lalwa pou fer enn filter. ICTA. Presion popiler, nou zwe enn gran rol ladan, gouvernman inn kile. Me selman sa laparey la inn fini rantre sa, bann kamarad. Laparey la pe servi sa. 100% laparey la pe servi e nou met li dan nou rapor ki li pe servi e li pe vey tou dimoun. E nou ena, nou dir, nou ena reasons pou believe ki bann azan de gouvernman pe itiliz sa filter la e nou donn le case de Mamère dan Lafrans ki dir sa zafer la pa posib. Lot zafer pli grav, bann kamarad, se otosansir. Otosansir, bann propriyeter radio, bann propriyeter lagazet, pe, kouma dir, dir zot bann zournalis, pa tro tap lor la, pa ekrir lor la, parski lor la, si to ekrir, nou pa pou gagn piblisite, nou pa pou gagn loan ar labank, e zordi, li enn zafer kouran parmi lapres, e bann manm de lapres pou retrouv zot, seki nou pe dir, e bann kamarad nek ena pou gete, kan sertin inn pran sanksion kont lot, zot pou nek ena feyte lagazet, zot pou trouv State Bank pe rekoumans donn piblisite, Air Mauritius donn piblisite, lezot donn piblisite. Nou ena plis detay ankor. Metro Express donn piblisite, nou trouv li. Nou ena informasion, napa dir nou, me nou, nou ena enn kestion de prinsip. Enn kestion de prinsip ki fer nou bizin dir li, parski si nou pa dir li, tann nou ti pe koz laliberte de lapres, sans une liberté, la liberté pour réfléchir, Rosa Luxembourg, sans une liberté illimitée de la presse, difisil pou fer lesoz. Donk, pou redir bann kamarad ankor, nou dir ankor, Madam Daniella Police inn koz lor la, se preventing access to social halls, public gardens, public roads. Parti Travayis pa pe gagn Vacoas, inn fer enn tam-tam terib. Kouma dir, dan zot kad lor la. Nou, nou pa'nn gagn bann hall dan Curepipe. Nou pa'nn gagn bann plas dan Rose Hill. Nou pa'nn gagn bann plas dan Port Louis. Zot tou, lapres fer kouma dir li pa tande. Sorry, bann manm lapres, parski inportan nou dir li, parski demin ler lekonba pou ete, napa fer sanblan zot pa kone, parski kan pou tous zot, se inikman nou ki zot pou trouve pou kapav defann zot. Malgre zot pa kouver nou, malgre zot fer kouma dir pa existe, me nou, nou pou lager pou zot gagn sa drwa la, e pou sa drwa la kontign et prezerve, parski nou krwar dan laliberte de lapres, nou krwar dan laliberte de freedom of expression. Donk, tousala. Nou koz osi le criminal defamation ki pe itilize par le gouvernman. Zot kone criminal defamation, bann pei modern inn dir pou tire sa. Ti ena enn rapor ki ti fer par, mo ti Attorney General, ti dimann pou ekrir enn rapor par enn gran avoka. Avoka la ti Geoffrey Robertson, ti enn rapor ki dir criminal defamation bizin tire. Amenn sa devan le kabine, Ramgoolam refize. Apre li gagn beze ansam, li pou gagne. Erezman, li ti dakor avek mwa pou ki lakour zwenn samdi, dimans. Si napa samdi, dimans, se sandan. Donk, bann kamarad, seki nou pe dir, contempt of court and scandalizing the court, zot kone, li enn pouvwar preske regalien. E alor ki le Privy Council limem, li dir dan lafer Dwarika, ki bizin omwin ekout dimoun la. Pa kapav, kouma dir, dan tou zafer pa ekoute, contempt of court, avoy dimoun la dan prizon. E boukou ti dimoun pe gagn problem lor la. Donk, enn seri ki nou dir ladan, e nou remet nou angazman. Nou pa koz Freedom of Information Act ladan, bann kamarad. Freedom of Information Act, ena manm, ankor enn fwa, ena dimoun dan Moris, mem bann observater, li dir zot Freedom of Information Act, zot dir, be tou parti pe koz sa. Nou dir zot, José mem ankor inn dir li, a be tou parti kapav koze, me ki parti inn prepar enn lalwa avan vinn dan pouvwar? Zot dir, be personn. Me kouma ou kapav dir ou observater, gran observater de la chose politique à Maurice, ou ena enn refleksion sosiolozik, ou ena enn refleksion sikolozik, ou ena enn refleksion, Bondie kone ki refleksion zot ena ankor, sisik, sisik, sisik. Me selman, zot pa mem kone ena plis ki enn an mintnan ki nou pibliye le Freedom of Information Act avek tou so seksion pou latransparans. E nou explike kouma pou fer li, e nou dir bann kamarad, e par exanp, access to publication mechanism scheme, automatic mandatory publication, nou ale mem ki ete, e nou dir ki set lwa act to bind the state. Nou propoz tou seki panse lor la. Eski zot kone ki an Amerik, par exanp, apre sa kelke tan, 10 an, 20 an, inpe, ou gagn tou dokiman CIA? E la enn zot pe prezerve la, resaman ena bann deba, Mexik inn sanze, deba eski ena, inn gagn bann aliens ou non. Eski bann masinn aliens? Lamerik fek koumans le deba parski a enn moman done, Prezidan Obama dir sirman ena, e li ti aksepte ki ena enn inite, ena enn inite an Amerik ki gard sa iltra sekre. E la, Mexik fek dir ki zot pe amene mem so, kouma sa apel, so parlman, inn koumans donn bann informasion ki inn gagn bann lekor. Ena dir kapav li pa vre, me ki zot dir ki kapav existe. Me seki pou dir zot, seki lor pou nou, nou dir kabine, ladesizion, li inportan sa. Ladesizion di kabine bizin konfidansiel pou kapav gard indepandans bann dimoun dan zot refleksion, zot desizion, pou pa vinn prizonie bann lobi. Wi, vre pa vre? Me selman, dan 20 an, bizin kone, eski Rama dan kabine, li koz enn langaz, deor li koz lot langaz. Bizin kone, eski tou seki nou pe dir la, nou pe dir lor bizin konpanse, bizin retourn later, bizin fer bann sanzman o nivo prizon, bizin fer bann sanzman pou bann vie dimoun, bizin sa zafer ki nou apel inportan pou bann vie, okip bann vie, okip bann zenn, la, 12 000 lakaz bizin ranze, ki pa difisil, nou, nou dir pa difisil, amwin to anvi kokin larzan. Tou seki nou pe dir. Me selman, dan 20 an, pou kone. Lerla ou kone, se pa bizin met stati pou sa dimoun la, ou sa bizin kraz so stati. Parski ena dimoun ipokrit ladan, pa krwar sa, hein. Ena dimoun ki ou pa krwar, ki koz enn lot langaz deor, sosio-kiltirel, koze, tou sa. Me andan kabine, li linvers. Vre pa vre, Nando? Kifer mo ti fer lapel avek Nando? Parski bann informasion ki nou ena, mo kone ki li sinser. Si pa ti sinser, mo ti pou avoy Nando enn gran promne, pena zis sa. Bann ki konn mwa kone mo labous kouma ete, mo ti pou avoy enn gran promne, pa ti pou dir pa dan gran miting Avengers, mo fer lapel a Nando. Ki rezon Nando, ki rezon pa lezot? Ki rezon dan miting Avengers, dan La Louise, fer apel enn sel dimoun? Pa ti ankor ena, pa nou zwenn mem Nando. Pa kouma dir nou zwenn Nando, dir, "To kone la miting mo fer." Zame. Vre pa vre? Me parski nou pe, li inportan, kouma mo dir, inportan pou kone, lerla zot pou al kone si pou garde, pou tir li, pou al kone ki Nando inn lev sa size Kistnen. Mo ti pou gard sa pou kanpagn elektoral. Me mo'nn tir li pou zordi mem. Me ena ankor informasion pou dir. Donk, ena duty of the cabinet secretary, zot trouve. Nou'nn fini kouver sa. E kan nou'nn rann sa piblik, nou'nn rann sa lane dernier, avan dip, e zot pou kote ki nou dir. Paragraf 60, Commission on the Prerogative of Mercy. Nou fini dir ki bizin vinn piblik. Ou pa kapav, ou deside ou la, ou ki ou ete Bondie ou, ou deside kisannla pou gagn, kouma apel sa? Pou gagn gras, ena pa gagn gras, ena gras, e gagn sa dan trankilite, trankilite. E depi zordi, pena informasion komie dimoun inn gagn gras, inn gagn bes de santans, inn gagn lezot. Kifer? Donk, seki nou pe dir, bann kamarad, nou leta de la demokrasi, kouma bann kamarad inn dir, inn sit Vedem, e ki dir ki nou pe pik tet, nou pe tonbe, me si nou pa dibout, si Linion Moris pa dibout, si Linion Moris ek sa bann manm, ek listwar deryer bann diferan group ki nou zwenn ansam, si lezot pa zwenn nou, eski zot panse ki pou ena sanzman? Eski nou, nou poz nou mem kestion onetman, eski nou panse pou enn segonn, nou met Ramgoolam, nou pou ena pansman? Pa pou ena sanzman ni pansman, parski kan Ramgoolam pe fer koumsa, pe gete koumsa, dimoun dir li pe get lorizon, li pe get zis sounouk, bann kamarad. Sorry pou servi sa lexpresion la, sa pa kapav bann dimoun ki pa serye pou vinn anbet nou. Pa kapav. Hein? Non, pa dir, pa, sounouk, kouma dir. Hein? Wi, sa enn lot. Mwa, mo pe koz titchoundol, titchoundri, sa ki mo pe koze. Nou, nou bizin bann dimoun ki sorti dan vant lepep, ki konpran problem lepep, pou amenn bann sanzman an profonder. Li pa posib ki tou seki zot lir la, mo pou invit bann kamarad de lir, nou pou invit bann kamarad lezot parti, vinn diskit avek nou seki nou dir, si pa korek, pa korek, vinn diskit ar nou lor Agalega, vinn diskit ar nou lor Tromelin, vinn diskit ar nou lor nou teritwar ki preske 2,1 milion kilomet kare. Donk, kan pou diskit avek nou, dimoun pou kone kot ete, kot pa ete. Lor demokrasi, lavey parlman zwenn, Nando pou anons li apre, nou pou fer enn aktivite kot nou pou koz komie kestion pa'nn reponn e ki nou, nou propoze Lasanble Nasional so rol pou ete sou enn gouvernman. Avek detay, parey kouma nou prezante isi. Donk la, mo ena loner, mo pres asize, mo fatige, donn sa kopi la sinbolikman, ti parski kamarad la deza kone, a Nando, ki osi lider du RM, enn pou le Ver Fraternel e enn a José pou LPM limem. E mintnan, aler ki mo pe koz ar zot, nou kamarad Dave Sanassi, ki enn seviy ouvriyer, ki'nn gagn vol kot li, mo enn kamarad ki'nn perdi, ki met boukou zafer, tre sagrin. E kamarad Dave pou fer le neseser avek nou kamarad Matthew, ki enn piti extraordiner, enn zenn om extraordiner, hein, enn zenn om marye, pa grav, hein, ki extraordiner, pou fer de sort ki tou lagazet gagn li taler. Matthew inpe an koler ki mo'nn dir enn zenn om marye, e Mathieu, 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 Mathieu. Donk, pa Matthew. Donk, tou kamarad ki la, mersi ki zot ekout mwa, me mo redir enn zafer, kamarad Nando e kamarad polis, dimans, nou ena enn lot tip daktivite. Dimans, se enn aktivite internasional. Savedir bann kamarad invite internasional pou partaz ete. Me nou bizin koumans aler. Li inportan nou koumans aler, lapres osi bizin vinn aler, nou pa pou tarde, parski enn zafer lor Lafrik, relasion avek lezot parti politik, e de mem osi, le Ver Fraternel pou ena bann invite internasional, parski nou krwar dan enn sel planet, sa planet la, lapel laplanet ble, e se pou sa dan dokiman de 2021, nou koz enn lot zafer ki mo anvi repet li pou bann kamarad ki pa kone, se ki le drwa a lanvironnman, e nou koz ladan, zot pou trouve ekosid, human dignity, e nou enn de bann premie ki koz pou introdwir ekosid dan nou konstitision e dan nou kod penal. Mersi, à la prochaine fois, si Dieu le veut. Mersi Rama pou sa magnifik travay la. E pou konklir, mo ti a kontan revinn lor inpe bann pwin for, pa tou bann pwin for, parski ti ena boukou, me omwin inpe, mo ti a kontan rezim li. Pou sa konferans ou finn ena la, premie pwin santral, a mon avi, ou parol ena valer. Permet sa pep, nou pou permet sa pep la respire. Nou bizin gouvern pou nou pei e non pa pou nou bann. Lor bann gran size, nou pou ena referandom. Zordi, Agalega, li enn pei ki pe soufer. Ena masak, ena krim. Agalega, avek nou o pouvwar, li pou ena so prop depite. Pe inport kot nou pep ete lor laplanet ble, nou pou touzour ena konsiderasion pou li, pou sak sitwayin nou later Moris. Nou angaz nou anver la nouvel zenerasion. Pou ena sak lane avek Linion Moris o pouvwar enn odit de la demokrasi e piblikasion enn rapor lor leta nou demokrasi. Nou, Linion Moris, nou revandik nou teritwar in toto, don Tromelin. Local government pou vinn enn drwa konstitisionel. Nou krwar dan laliberte dexpresion ek laliberte de lapres. E li pou vinn enn nou bann seval de batay pou fer ki li existe vremem. Criminal defamation, difamasion kriminel pou anleve. E deliberasion kabine, bann desizion kabine, pou rann piblik apre 15 an. Koumsa lepep kapav dekouver vre vizaz bann ki'nn diriz li. Ena nanye pou kasiet. Nou pou rann piblik tou bann desizion e bann kriter di pouvwar an gras. Le drwa a lanvironnman, li pou figir dan nou konstitision. Dayer, nou deza ekrir li, ekosid, non pa ekosid, wi. Donk, nou, nou pe diriz nou, nou pe travay ver enn pei ki pou ena enn sanzman pozitif e enn de nou determinasion, se ki fer ki sak sitwayin sa pei la gagn drwa a lo potab, a lelektrisite e, biensir, enn lakaz desan. Kar nou krwar dan lademokrasi e nou pou travay pour le bien commun et le bien-être du peuple avec le peuple. Mersi bann kamarad, tou seki inn ekout nou. E nou donn zot randevou dimans, lotel Saint-Georges a 10 er. Me zis mo pa pou kapav termine san ki, parski kan bann kamarad inn koze e tou, ena enn zimaz ki finn reserzir. Se yer bann ki get MBC, parski sirtou because freedom of information. Bann ki get MBC, mwa, personelman, mo pa ti kone si mo ti bizin riye ou plore, e pou pa plore, mo prefer riye. Kan inn pas Premie Minis sa pei la, ki ti pe rankontre bann etidian dan Stad Côte d'Or, letan li pe koze, personn pa pe aplodi, zot inn fer le bri di stad, zot trouv enn stad foutbol, kan bann la pe kriye, pe zouve la, pe koze. Letan li pe koze, swadizan, ena tou bann la pe aplodi e tou. Sete, seki vinn ar mwa, se fim Charlie Chaplin, The Great Dictator. E sete enn dernie komik e enn sel konsey ki nou kapav donn li, aret rann li ridikil.